Bóg nie jest niesprawiedliwy, by zapomnieć o dziele waszym i o miłości, jaką okazaliście dla imienia Jego, gdy usługiwaliście świętym i gdy usługujecie. List świętego Pawła do Żydów, rozdział 6, werset 10. Nie zapomnisz, Panie, sługi Twego, gdy ucztę wyprawisz na górze. Może nie zrobiłem jeszcze nic dobrego, lecz chciałbym Ci śpiewać w Twym chórze. A może policzysz uczucia serdeczne, intencje i szczere zamiary, i gdy już założysz królestwo Twe wieczne, niezasłużone